ƀuôn krô Đêga, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săm lô Đêm Trăng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih êpul ah, drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt. Ya ngă, drei ƀuh klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn ala djuh jih Yuăn klin plah mmiă msĕ snăn. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hdĭp bŏ hŏng klei knap mñai. Snăn kơ klei knap mñai anei, jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh leh. Aduôn aê, ñu lač leh msĕ si hruê ti tluôn. Hlei pô anăn jing Surya Deva. Aduôn aê anei si ngă ñu lač. Snăn ñu lač tinei. Si ngă, drei ƀuh kơ klei anăn jing, kơ klei knŭk kna Yuăn klin hngah kơ anak Đêga jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar. Snăn si ngă, aê jing Surya Deva anei, ñu lač: Báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc quan ngại việc chính phủ Việt Nam không thừa nhận người Êđê là người bản địa. Snăn, drei ƀuh kơ klei anăn si ngă. Ñu lač, aduôn aê lač brei ih bi mpŭ kơ ñu. Ih ngă tui si ih čiăng. Lăn ala ih plah mmiă. Ñu đăo msĕ si kơ Aê Diê. Ih kăm khă, ih mă krư̆ đăl. Ñu lač klei đăo amâo mâo tuôm kăm khă, mâo tuôm ngă jhat. Ih ƀuh yơh. Leh anăn lăn pưk hma, êa djuh pưk sang mâo tuôm čăm biêng. Mdĭp mtăp mđơr ñu lač jih jang djuê ana ti Việt Nam. Snăn yơh drei ƀuh. Drei ƀuh si ngă, truh kơ klei aduôn aê nao msĕ si iêu knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Hruê anei, ti čar châu Âu dih. Ti anôk anăn diih kâo drei thâo, ti Geneva, hruê anei, ti Thụy Sĩ. Snăn kơ klei iêu anei, si ngă, aduôn aê tui duah čiăng brei anak Đêga čư̆ čhiăng drei dưi mâo klei hdĭp mtăp mđơr hŏng knŭk kna phung Yuăn klin. Drei dưi nao sang hră mơar, drei dưi mdơ̆ng sang ti lăn drei, drei dưi mâo djăp mta mnơ̆ng, ya dŏ Yuăn klin mâo. Snăn, hlăm anei lu mta knŭk kna Yuăn klin, ñu amâo mâo bi leh, ñu amâo mâo bi sĭt ôh. Snăn si ngă, drei ƀuh, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei, čiăng nao sang hră. Khai sinh amâo mâo, hộ khẩu amâo mâo, quốc tịch amâo mâo. Snăn yơh, jih jang klei amâo mâo anăn, jing amâo djŏ mnuih Việt Nam ôh. Mnuih vô quốc tịch, mnuih vô gia cư, jing người ngoài hành tinh. Knŭk kna Yuăn klin bi mjing kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Dơ̆ng mơ̆ng ayŏng amai adei Hmông, tĭng kơ dưr, phía Bắc dih. Hmông Điện Biên Phủ, leh Hmông Kỳ An, Nghệ An Kỳ Sơn, leh Hmông truh kơ digơ̆ đuĕ dăp kdê, amâo lŏ dưi kơ klei knŭk kna Yuăn klin kăm khă đăo Aê Diê, ngă jhat kơ digơ̆ kkuh mpŭ Aê Diê. Iêu mục sư gơ̆ čăm djiê hlăm đồn công an, msĕ snăn, snăn yơh digơ̆ đuĕ. Đuĕ hriê băng hdĭp ti trung phần cao nguyên, đa đa dôk ti tỉnh Đắk Nông, đa đa dôk ti huyện Mơdrăk, đa đa dôk ti tỉnh Lâm Đồng, msĕ snăn. Snăn yơh, lŏ nao ngă jhat tinăn, lŏ tiŏ mă digơ̆ ƀơnăn, lŏ nao krư̆ digơ̆ ƀơnăn, đa đa digơ̆ hriê băng hdĭp ti ala čar Thái Lan, đa đa čăm djiê hlăm đồn công an, msĕ si drei ƀuh tỉnh phía Bắc. Snăn yơh, lu snăk ayŏng amai adei Hmông amâo lŏ dưi dôk. Hruê anei, digơ̆ hriê băng hdĭp kơ aduôn aê, leh kâo ƀuh ti anăp ală kâo, Y Vương Hmông, đuĕ ti Đắk Nông, nao ngă jhat Đắk Nông, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, đuĕ ti Čư̆ San, nao mă ti Čư̆ San, đuĕ pơ Đắk Nông, tui duah pơ Đắk Nông, snăn jih jang wăt mô̆ anak gơ̆, jih digơ̆ jing Spăn čô. Hră anei, mlan 12, thŭn 2020, gơ̆ nao čar Mi leh. Ya ngă, aduôn aê thâo kơ klei knŭk kna Yuăn klin tiŏ bi mdjiê. Kyua kơ phung ayŏng amai adei Hmông, găp djuê nuê pul drei Êđê, đăo Aê Diê, ñu bi mdjiê sĭt, drei ƀuh, amâo mâo hlăp ôh. Hlei pô drei thâo, msĕ si Y Ku Knul. Ñu ruôt mtam yơh, ti anăp kram, ñu ăl anak gơ̆ đăo Aê Diê, Tin Lành Đấng Christ, gơ̆ hriê bi kƀĭn hŏng kbŭt čar hgŭm ti Nonthaburi, Thái Lan, snăn gơ̆ wĭt, ñu tiŏ mă gơ̆, gơ̆ đuĕ dăč. Gơ̆ nao pơ Sài Gòn, snăn ti tluôn amâo mâo mă, ñu mdjiê ama gơ̆ dôk mă bruă mưn. Ti ƀuôn dôk, drei ƀuh, ênguôt snăk. Snăn yơh, kơ klei bi mdjiê anei, ñu mâo cuốn băng ghi âm. Msĕ snăn. Snăn ñu iêu êmuh gơ̆, ti anôk ih dôk. Anak gơ̆, ñu amâo mâo mdjiê anak gơ̆, ñu mdjiê ama gơ̆. Nguyễn Minh Đức bi mdjiê. Si ngă, ñu iêu gơ̆. Ñu iêu gơ̆. Gơ̆ lač kâo ti Sài Gòn. Ñu amâo thâo ôh. Gơ̆ ghi âm yơh. Snăn kâo mâo bruă ti Sài Gòn. Djŏ ôh gơ̆ nao đuĕ ê jing, dôk djiê yơh. Snăn ñu lač kâo jing pôlis tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn Minh Đức čiăng tuôm hŏng ih, bhiâo mnăm phê. Snăn, bi ih wĭt, sa čô lač mgi kâo wĭt. Hruê anei kâo dôk ƀơi anei, mgi kâo wĭt, sa čô đuĕ leh anăn. Ghi âm jih boh blŭ ñu. Snăn ba kơ aduôn aê, kơ kbŭt čar hgŭm, ti ala čar Thái Lan. Leh aduôn aê brei gơ̆ nao ti ala čar Mi. Hruê anei, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă, drei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh anôk boh pla jih Yuăn klin plah mă. Msĕ snăn, hruê anei si ngă, drei ƀuh, bŏ hŏng klei huĭ hyưt hnĭng ênguôt. Ih mdơ̆ng sang ti lăn ih Yuăn čăm hĕ, Yuăn biêng hĕ. Bi Yuăn ngă leh pưk sang msĕ čăt mao, bi ih ya dŏ mâo. Snăn yơh, klei amâo mtăp, klei amâo mđơr. Hriăm hră, dơ̆ng mơ̆ng dôk điêt, hdơ̆ng ôh amĭ ama leh. Truh kơ dôk prŏng, jih lớp 12, nao thi nai, thi kai, thi aê. Kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, nai msĕ si thể dục thể thao. Giỏi, adei. Ƀiădah, amâo mâo ñăn ôh, amâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh. Amâo čiăng ôh, čiăng prăk chuộc, mua chuộc, dưi nao mă bruă. Ih ƀuh yơh. Blei mdhô̆ ñu lač. Snăn dŏ mă bruă blei mdhô̆ anei. Mrô sa, si ngă, ñu pia gia đình ih mâo công cách mạng mơh. Tal dua, gia đình liệt sĩ, gia đình mâo công cách mạng, tal sa. Bi tal dua lĕ, con cháu của nhân viên, tal tlâo, jing anăn ñu pia phong bì, prăk, dưm hlăm phong bì, pal tăm nem tăm. Tal ênuk kâo dôk bệnh viện đa khoa Đắk Lắk 400 triệu, tơdah ih thâo móc nối. Ñu čiăng. Dơ̆ng mơ̆ng bệnh viện đa khoa Đắk Lắk ih móc nối hŏng sở dŏ y tế tỉnh Đắk Lắk, hlei ih kral. Arăng sắp xếp yơh kơ ih tinăn, arăng yêu cầu đề nghị khoa anei, khoa anei thiếu nhân viên, ñu dưm lý do, măn prăk leh ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu sun prăk leh ñu dua, wăt giám đốc bệnh viện, wăt giám đốc dŏ sở, ñu móc nối mbĭt dua. Snăn yơh, drei ƀuh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo mâo dưi mâo prăk ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, anăn yơh klei amâo mtăp mđơr ôh. Snăn jing lu hdră mnêč knŭk kna Yuăn klin bi rai. Leh hriăm hră, jih dôk hriăm bruă mă amâo mâo. Hriăm bruă, wĭt sang bruă mă amâo mâo. Leh anăn si ngă ih đăo Aê Diê mă krư̆ đăl čăm biêng. Lăn pưk hma êa djuh ih jih mă leh. Snăn yơh, jing drei ƀuh klă klơ̆ng kah ana mbha djuê. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, aduôn aê hruê anei. Dôk bi kƀĭn, dôk iêu knŭk kna Yuăn klin, dôk lač kơ knŭk kna Yuăn klin kơ klei ñu ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Hruê anei, hruê anei jing jih yơh, hruê bi kƀĭn. Snăn drei dlăng. Si ñu srăng jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, kơ jih jang klei lač ñu amâo ư ôh. Drei ƀuh, si ngă, êlâo hĭn kơ hruê 27 mlan 7, thŭn 2023. Aduôn aê lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Brei bi mpŭ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, pô čar, si ngă ñu wĭt lač, amâo mâo mnuih pô lăn, amâo mâo mnuih pô čar ti Việt Nam. Hdĭp mtam mđơr hnŭk ênang. Ya djŏ, ih ƀuh yơh. Tal sa. Tal dua, lŏ lač dơ̆ng mrâo anei. Msĕ si drei ƀuh tinei hlei pô, anăn jing aê Surya Deva anei. Ñu lač mrâo anei, mâo dua hruê kăm gao anei, tức là ngày 15 tháng 9. Ih ƀuh yơh. Ñu lŏ lač dơ̆ng mơh. Snăn ñu lač si ngă, Ñu lač tinei, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc, chính phủ Việt Nam không thừa nhận người Đêga là người bản địa. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh kơ klei lač anei. Drei ƀuh si ngă. Jing ñu amâo mâo thừa nhận ôh. Snăn tơl hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, si ngă, drei ƀuh, aduôn aê hruê anei dôk ngă bruă hŏng diñu. Si drei ƀuh, arăng iêu ñu, arăng ktŭng ñu, hruê anei ñu lač tinei. Phái đoàn người Thượng Hmông, người Hmông, người Việt họp mật ngày 28 tháng 11 tại Geneva với ông Surya Deva, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc về quyền con người và phát triển. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing arăng iêu nao, iêu nao, iêu nao. Lač nanao kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Aduôn aê. Amâo djŏ lŏ điêt ôh. Báo cáo viên đặc trách dŏ châu Á, Thái Bình Dương anei. Wăt kể cả nạn buôn người, drei ƀuh leh. FBI, Interpol mtam ñu brei nao mă, ñu amâo hlăp ôh, sĭt ih dính vào vụ ñu. Xuyên quốc gia ñu pia. Ñu nao dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, truh kơ čar Prăng. Mă čar Prăng, truh čar Việt Nam. Mă čar Việt Nam, bhŭt ti čar Mi dih ñu nao. Ñu mă yơh. Ñu amâo hlăp ôh. Ih lač pirate, ñu iêu mnuih mă pirate. Tơdah ih jhŏng ktang aduôn aê, ñu mâo djăp leh ñu dih. Msĕ snăn. Ih Đêga drei tui jhŏng arăng wang ktang arăng blah mơ̆ng čah rai ih điêt kơ arăng tŭ. Snăn yơh, drei ƀuh, si ngă. Hruê anei yơh, ñu lač tinei phái đoàn của người Thượng, người Hmông, người Việt họp mật 28 tháng 11 tại Geneva với ông Surya Deva, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc về quyền con người và phát triển. Anak Đêga čih čiăng drei ƀơ anei. Êđê, Hmông, dua anei anei. Ya ngă rõ ràng bằng chứng cơ sở pháp lý. Klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh jih Yuăn klin plah mă. Hmông, tiểu khu 179, vô quốc tịch, vô gia cư, msĕ kâo lač kơ nuê. Khai sinh amâo mâo, chứng minh amâo mâo, hộ khẩu amâo mâo, si mnuih jing ih, quốc tịch amâo mâo. Ih một người công dân Việt Nam, ñu có quyền cho phép, ñu bật đèn xanh, ñu mkra mjing ih, ñu amâo mkra. Ih người vô tổ quốc, người vô quốc tịch, đó là người ngoài hành tinh, djŏ mơh hă? Snăn yơh, arăng ƀuah ăl ktang phĭt mtam yơh kơ ñu. Snăn kơ jih klei ñu dăč drei thâo. Ƀiădah kơ gŏ klei dăč drei ƀuh leh luật CPC đua Yuăn, ngân hàng SCB, hdơ̆m 300.000 tỷ đồng ñu thất thoát, ñu msĕ si arăng cúp vốn kơ ñu, ñu amâo mâo. 60 tỷ đô la, ih dlăng wĕ. Snăn anăp anei ñu khủng hoảng hĭn. Arăng đưa ra luật Magnitsky toàn cầu, dôk guôn Yuăn hruê anei. Yuăn klin ktư̆ juă Đêga ih kăp dlăng. Arăng amâo ngă čăm biêng ôh, arăng đưa ra hŏng hdră trừng phạt kinh tế. Khủng hoảng tăm yơh, ih kăp dlăng. Snăn tơdah jih jang klei anăn arăng srăng mguôp jih, knŏng arăng mguôp mă CPC anei, Ngân hàng Thế giới amâo lŏ brei. Chao đảo leh. Ti anôk ñu mă, msĕ si Yuăn anei tiền chao, chao múc, tiền trúc chao ra. Ñu xoay đi xoay lại. Arăng cúp vốn kơ ñu, ñu dôk yơh. Ñu amâo mâo. 300.000 tỷ đồng. Ih ƀuh yơh. Lĕ phŭn diñu hối lộ mă 18 čô khua. Snăn drei kăp dlăng kơ jih jang bruă knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga. Kơ hlei pô ñu ăl. Snăn diih kâo thâo. Ñu ăl kơ phung sáng lập viên người Thượng đứng lên vì công lý, ñu lač phung anăn jing hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Ih ƀuh yơh. Ya ngă phung anăn čih báo cáo kơ klei ñu ktư̆ juă. Hưn mdah jih ngă jhat klei đăo, plah mă lăn ala djuh. Ñu ăl snăk găp anei jŭ pơlah. Djŏ chính xác mtam ñu lač. Arăng hưn anăn gơ̆ hạ yơh uy tín ñu. Hạ uy tín ñu, msĕ si luật CPC ñu hruê anei. Gơ̆ jih yơh prăk Ngân hàng Thế giới arăng lŏ đổ vốn kơ ñu. Ñu tiêu tan yơh, djŏ leh. Msĕ snăn klei ngă ñu. Snăn drei ƀuh. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ đêm đăt ñu dei. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi